OA tambe kuminsá ku un konsepto nobo. Nos ta usando e-learning. Covid a siña nos tambe di usa hopi computer i esei ta e motibu ku nos tin ku hasi esei. E-learning nos ta hasié konhuntamente ku un bedrijf di Hulanda ku yama ROVC. Nan ta biniendo Hulanda dia 10 pa dia 14 pa papia ku bedrijfsleven, maestronan ku tambe un train de trainer, no? I di mes e bedrijfsleven, maestronan, tur hende ku tin di ber ku koeltechniek i elektrotechniek. Nos tambe start ku dos opleiding. Na eerste instantie, de OA, ku nan tin ku un opleiding, nan no mag ta un kurso. No, nos palabra esei, berdat, i nos a kuminsá ku monteur elektroinstallatie, e crebo ta 2, 5, 7, 3, 7. Pakiko mi ta usa e palabra crebo? Pasobra ainda, esei e ora un hende kaba ku su, òf un alumno terminá ku e opleiding aki, e su diploma ta rekonosí. Esei ta loke nos ta hasiendo awor aki pa, huntu ku ROVC, pa nos rekonosé nos diploma. I di dos opleiding tambe ta monteur koud en koeltechniek, un di e mas importante, no? I esei ta su crebo ta 25563, ku tambe ta mesun kos. Nos tambe tin pa intakegesprekken di tur alumnonan nobo ta vindt plaats entre 10 i 4 di òktober. Esei ta pasa ora na anochi, nos ta invitando nan tur un pa un, pasobra e opleiding aki tambe ta personalisá. Kada un hende tin su mesun trayektoria, un por kaba den 6 luna, i otro por kaba den 8 luna, i otro por kaba den 2 aña. Tin ekstremo i nos por di otro. Nos ta purbando, nos meta ta pa zorg pa e alumno kaba ku su opleiding mas lihé posibel pa kontribuí na e merkado laboral. Tambe ROVC tambe pa nos bai purba di akreditá e bedrijven i tambe tur hende ku kaba opleiding ta un carnet i e carnet ta dun'é e poder, no, pa e por traha na bo kas un airco. Nos ke purba den futuro di tin tur hende sertifiká pa traha airco na Aruba.